Veikidavaki tiko vei kemuni na sema tiko mai na siga levu nikua. Lotulevu na kena gauna namaki ena veisiga taucoko, se na veimacawa, na 12 me yacova na 1, na kena marautaki tu mai na kena vakayagataka ni vakasigalevu ena gauna oqo. Ni bula vinaka na luve i Viti ni sema tiko mai na veivale ni volavola, so beka na vakacegu tiko mai na cakacaka mai na koro, ena kena marautaki tu ni vakasigalevu ena gauna oqo. Na duruka beka vakalolo. Qai vata toka na kena ika sa totoka dina vakaoti na uro ni vonu vata kei na kena kakana dina ni vanua. Sa rauta me totoka tu vakaoti na veika e vakayagataki ena siga levu nikua. Ena nomuni sema tu mai na noda gauna vakarautaki. Ia, sa na liu tiko na vakavinavinaka vei rau na kabani rua, na tabana e rua ni vosota, na Ministry of Finance, noda matanitu, vaka kina na Ministry of Health, na tabana ni bula ena noda vanua. Ena vuku ni nodrau mai sema tu vei keda na program vakarautaki ena siga levu vinaka nikua. Siga levu nikua vei kemuni na wekada. Da veikidavaki vei iratou na noda vulagi, kevaka o ni sema tiko mai, keitou live tiko yani ena Facebook page ni Viti FM ena gauna sara ga oqo. Rawa ni saravi keitou mai ena vuku ni veitalanoa ena ulutaga me baleti ira na marama kei na nodra veiliutaki ena noda vanua, ena veitabana era veiliutaki kina, na vanua ni cakacaka vaka kina na noda vuravura ena gauna sara ga oqo. Da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda ena siga levu nikua, marama naita Faqoro Saint John, marama ni Navoci mai Nadi, president tiko ni Lami Dikos ena gauna oqo, turaga tau Sepesa Rasili, na wekada e gole sara tiko mai na Sarawaqa ena loma ni yasana vakaturaga o Bua, ni o sa bula re ena siga vinaka nikua, president tale ga ni FCOS ena noda vanua, bulabula re o uraga u ena siga levu nikua vata kei vugona Milika Bokitoga, na Media and Training Officer ena isoqosoqo ni FCOS ena noda vanua. Dou sa bula vinaka na weka ni station. Ni sa bula re. Ni bula re. Bula vinaka, marama naita. Bula vinaka naita. Vakabauta eratou vakarorogo sara tiko mai Australia, eratou sa gadreva tale tiko ga me ratou kere sere ena siga levu nikua. Ia, vakacaca sara na nodatou veitalanoa. Na vuravura eda bula voli kina, na nomuni bula na marama se nodra bula na marama ena vuravura ni veiliutaki. Ni bera ya, tou sa na liu tiko vei Milika, se cava na ituvatuva sa vakacagau toka ena isoqosoqo ni FCOS ena noda vanua ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Momoa, tou vakabula tale tu ga vei ira na noda era sema tiko mai na vei koro vakaturaga ena noda vanua, na veidelana ni yavu tabu. Ni bula vinaka na kena veibure cere, vakavinavinaka vakalevu nomuni solia tiko nomuni gauna. Mo ni vakatudaliga tiko mai na biau livaliva ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tale tu ga mai vei ira na sema tiko mai vanua tani ena monalivaliva na fijivillage.com. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni veitomani tiko mai ena siga levu edaidai. Ia. Vakacava na veiqaravi vei ira na marama ena isoqosoqo na Fiji Council of Social Services? Vinaka vakalevu Momoa, na siga levu ga nikua vakabauta me tou tekivu rawa mada mai na Fiji Council of Social Services, e? Donu. Na Fiji Council of Social Services, vaka keitou dau vakaraitaka ni liu, koya sa e soqosoqo taucoko ni matanitu qase duadua ena noda vanua ena gauna oqo. Sa dina. Sa veiyabaki 67 tiko beka na gauna oqo o koya, e? O koya e tekivu tiko mai o koya ena ruku ni Vunimaqo mai Ba, so na Vunimaqo mai Ba, na vanua e tekivu kina mai Motu. Mai Motu mai Ba. Tekivu tiko kina Fiji Council of Social Services, qo nodra duavata ga e vica na marama tina me ra na vukei ira na qasenivuli me vakarawarawataka nodra na ivuli tiko na gone i koronivuli, me ra kua ni leqataka na qasenivuli, vaka tale kina ira na gonevuli. Ia. Na kedra vasigalevu se na kedra kakana beka na gonevuli, koya sara mai ni duavata kina e vica na marama me ra vasaqa me baleta na nodra, kedra vasigalevu na gone. Na vakasama se vutu sara mai na yabaki cava? 1957. Marama iTaukei se o ira na wekada? Era veimaliwai toka, e? Oi. Ia. Koya e tekivu kina na Fiji Council of Social Services mai na ruku ni Veimaqo mai Motu mai Ba. Mai na gauna ya me yacova tiko qo se cici tiko ga na Fiji Council of Social Services. E, sara ga. Ia. Na Fiji Council of Social Services rau veiwekani voleka sara vata kei na Pacific Islands Association of NGOs, PIANGO beka na kena vakalekaleka. Ia. Na PIANGO era lewena ga ira na ulumatua ni veisoqosoqo taucoko ni matanitu ena ceva ni Pasifika. Era lewena tiko 24 na isoqosoqo taucoko ni matanitu i Viti, me vaka na kena ulumatua tiko na Fiji Council of Social Services, e lewena tiko o koya na PIANGO. Ia, kota lesu i muri, ia, o cei era lewena na Fiji Council of Social Services, era tiko era na vei DCOSS, era tiko tale ga o ratou na neitou national members beka. Na gauna oqo sa ratou le ciwa, macawa rua sa oti sa qai mai lewena tiko yani na Fiji Council of Churches, sa qai mai lewena tiko yani na FCOSS, e? Io, ratou tiko ya, ratou sa le ciwa tiko na national members, sa ra qai tiko yani O ira era lewena na vei District Council of Social Services. Na gauna oqo e 19 tiko. DCOSS. 19 tiko na DCOSS, vakabauta sa na vei 20 beka na bose levu ni yabaki qo. Na naba toka ya, vakabauta ena via veisau toka na 19 ya, vakabauta sa na via levu tale tiko ga na DCOSS ena gauna oqo. Ia, ena vei DCOSS era lewena tiko yani era na isoqosoqo lalai ena veitikotiko. Era soqosoqo ni marama tina, soqosoqo ni marama, soqosoqo ni vuvale, soqosoqo ni tabagone, soqosoqo ni qito. Na gauna oqo e via 300 vakacaca tiko na isoqosoqo lalai era lewena tiko na vei DCOSS, ko era lewena yani na Fiji Council of Social Services. Sa dina. E vaka na kena president, vaka na Lami DCOSS, kena president na batuki keda ena mataka nikua ena siga levu nikua. Na vei DCOSS, me ratou na lewena tiko yani e via 10 se sivia, me ratou qai rawa ni dua na DCOSS, e. Ia, na marama dabe toka qo, marama ni Navoci dabe toka qo, vata kei kedatou nikua. Kena iliuliu tiko o koya, era via 75 tiko na isoqosoqo lalai. Era wili tiko vei na Lami DCOSS, koya na kena iliuliu e dabe tiko vata kei kedatou. Sa yawa sara ga. Au mata me tou na veitalanoa mada kina, se cava na nomudou rai na veiwekani. Qo na tou veitalanoa sara ga vakavuvale qo, ena siga nikua me baleta ga na marama. President levu taudua ni Lami DCOSS. Tau Faqoro Saint John, na wekada mai Navoci. Talanoa mada vei keda ena siga levu nikua. Vinaka, cola vina turaga naita, vakabula tiko yani na vei ira noda dau ni vakarorogo, ira turaga bale, marama bale, na yasana e 14. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka ni soli dua na gauna me rawa ni keitou mai vakamacala, me baleta ga na bula ni veiqaravi ena veitikotiko ena taudaku ni tauni. O keitou, na Lami District Council of Social Services, e dua na soqosoqo cicivaki tu mai ena dua na veiliutaki ni dua na turaga naita, Seli Naisoro, mai vuli sara kina ena bula ni veiqaravi, vakavinavinakataki. Oti ga keitou sa mai tomana na marama. Vuqa na bolebole lako curumi mai, keitou vakavinavinaka, keitou mai veisautaka ga vakalailai, cici toka mai ira turaga, keitou sa mai cici na marama. Levu na bolebole, au vakavinavinaka turaga naita ni tiko na soqosoqo qo na FCOSS ni rawa ni vukei keimami na marama, keimami tiko e vale, ena vei levu na porokaramu, na bula ni solesolevaki. Dina sara. Vukei keimami kina me rawa ni keimami vakayagataki keimami tu ena veivanua keimami tiko kina, veitikotiko. Dina sara. Ni tukuna mada vei keda. Na bula ni dua na marama, e marama naita, vakabauta qo ka e sega ni vulici se e dua na, e sega ni ka vou, e ka makawa. Na cava o ni duatani kina na marama? Vei kemuni mada ga vata kei kemuni, vaka e dua na marama. Na cava e kaci kina e dua na marama? Vinaka vakalevu naita, au kila sega ni taro rawarawa, au vakavinavinaka na taro qori, keimami na marama e, au kila ni dau tu na bolebole levu na bula ni veiqaravi. Io. Vuqa vei keimami na marama, matai ni tamata mo yadra, otioti tale ga ni tamata mo na tamusaka yani mo na moce. Na itavi tiko loma ni vuvale, sa qai tiko na veitavi lalai dau bolei keimami tu. Io. Keimami dau via vakaitavitaki keimami kina. Dina sara, dina sara. Vuqa na keimami dau vukevuke yaga tu vei ira na tawati keimami, ena kena dau vakarautaki tu na veika ena loma ni vuvale me veisotavi tu na veisiga. Na soqosoqo oqo e vukei keimami, na bula ni solesolevaki, keimami veivakayaloqaqataki na marama. Vuqa na marama e tiko na veika na nodra taledi. Ia, e sega tiko ni dua na vanua me dau vakaraitaki kina. Ena vanua keitou veiqaravi kina keitou, naita, keitou gole sobu ena nodra veitikotiko, io, keitou raica na taledi tiko vei ira, keitou qai dau biuta cake mai vei na veivanua ko ena veiganiti kaya me ra na vukei ira na nodra bula ni bula vakailavo se bula me na tauri cake kina na bula ni veiqaravi ni marama. Ya sara ga na veika eso dou sa qarava tiko na gauna qo. Ia, me yacova tiko mai na siga levu nikua e marama naita na vanua ni veiqaravi kina e Lami. Matai na noqu taro ni siga levu nikua, na nomu sa rika mai, se na nomu sa lade mai ena itutu ni veiliutaki ena gauna oqo me vaka na nodatou ulutaga na siga nikua, e. Na marama ena itutu ni veiliutaki ena noda vanua vaka kina na noda vuravura. Na cava soti e vaka e lako curuma na nomu bula ena gauna ni sa ladeva mai kina na itutu ni veiliutaki? Vinaka vakalevu naita. Matai, o yau au cakacaka vakamatanitu. Oi. Bera niu mai lade na NGO. Au vakavinavinaka na mataka nikua na dua na soqosoqo qo se dua na bula ni veiqaravi qo na Fiji Council of Social Services, na neitou veiqaravi ena veitikotiko, e bolei keimami sara ga na marama. Bolei au sara mada ga. Matai naita keimami qo keimami volunteer. Keimami lako, veiqaravi, veisotavi ena veivuvale, na ka au raica tiko turaga naita, ena vanua keitou veiqaravi kina. Io. Keitou so na itikotiko qo e sega kina na wai. Sega kina na wai, sega na livaliva, so na vuvale era tiko vaqo, era tiko tale ga ko ira tiko ena ruku ni vale. So ra wasea vata tiko na vale vakacegu, e? Vuqa na veiqaravi tiko na itikotiko, voleka tiko sara qo i Suva, era sega ni laurai tiko. Ya na vanua au vakavinavinaka kina na soqosoqo qo, e vagataki keimami me keimami suai tu ni cakacaka. Me keimami gole yani, keimami lai raici ira, keimami sa qai dau biuta cake tu mai na gagadre e tiko ena veitikotiko. Qo keimami sara ga na marama. E vuqa na marama e tu vei ira na taledi. Sega vei ira me ra kauta mai, me ra na kauta mai na nodra ivoli i Suva. Dina sara, dina sara. Baleta ni na kena vakavarautaki na ilavo, na vanua ra mai volitaka kina. Keimami sa qai dau vaqara tu so na vanua me ra dau, me ra vakavolitaka kina na nodra ivoli. Tiko na taledi, tiko vei ira na kila, io sega ga ni dua na vanua me maketetaki kina. Keitou vakaveibolei tiko vei ira na marama, vuqa tale ga na bula ni veiliutaki. Vakaukauwataki ira tiko na marama. Io. Ena kena da dau tutaki mai, me da dau tukuna mai na veika. So vei keimami na marama sa na tu ga naita. Io, dina sara. Wawa tu ga na, vakarogoca tu ga na veika sa lewa mai na turaga. Io. Keimami sa qai mai via vakamatatataka vei ira na marama ni tiko tale ga vei keimami, keimami rawa ni, keimami tiki ni veiqaravi me keimami vosa cake mai, se keimami wasea na veika e lako curumi tiko ena neimami. Totoka. Totoka, totoka vou oti na ivakamacala ena siga levu nikua. Vakabauta ni na solia tiko na bolebole vei ira na vo ni marama era dau galu tu ga. Ia tu vei ira na ka e rawa me ra na laveta kina na bula ni loma ni matavuvale, vaka kina nodra bula yadudua. Ena kevaka era mani laki lewena tale e dua na isoqosoqo ena itutu sara ga ni veiliutaki vaka ni sa tiko kina ena siga levu nikua. Vei kemuni na marama ni vakarorogo voli mai. Kanisi Johnson, sa sema sara tiko mai Serene ena siga levu nikua. Ni bula vinaka na luve i Viti mai vavalagi, nuitaki na wananavu tu na veitokani ena siga levu nikua. Au lesu tale mada vei Vagona, Milika, na vei ira na marama. Dau tiko so na gauna me ra mai vakacokotaki ira kina ena vuku ni veivuli eso e dau vakarautaki, rawa ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Momo Atu, vakabauta dua na taro vinaka sara ga qori. Na macawa sa oti, macawa sa oti keimami a tiko kina mai Nadi, vata kei na vica na marama. Via 40 vakacaca toka keimami mai tiko ena dua na vuli, o ratou vakarautaka na balance of power, e dua na isoqosoqo taudaku ni matanitu, keimami tiko kina mai Novotel mai Nadi. Vuqa sara na veika lelevu keimami vulica. Io. Era veiwasei tale tiko ga na marama, veibolei tale tiko ga me vaka sa vakaraitaka tiko oti o kai o Taufa, na president mai Lami, veibolei tale tiko ga vei ira na marama koya sa ra veiliutaki oti mai, e. Io. Vaka tale ga kina vei ira na marama koya era navunavu tiko ena veitikotiko, me ra bau kalawaca yani ena ilago ni veiliutaki. Vakabauta ni vei keda kece na marama da tiko mai noda veivale, ni vakarorogo tiko mai qori, ni valekuro, ni savasava tiko beka qori. Vakabauta e dua na itavi levu ni cakava tiko, vinaka vakalevu na qaravi itavi. E tiko vei kemuni na isolisoli mo ni na veiliutaki. Dina sara. Veiliutaki ena dua na itikotiko se veiliutaki mada ga loma ni vale. Nomuni yadra cake dua na mataka, ni sa vakaraitaka tiko na nomuni itovo ni veiliutaki koya, nomuni sa yadra, e, dina sara. Vakarautaka na kakana vei iratou na vuvale, ni se bera ni ratou gole yani. Nomuni raica tiko na ituvatuva ni dua na siga. Ia sa tiko sara ga vei kemuni na isolisoli ni veiliutaki. Dina sara, dina sara. Vakabauta tale ga i Momo Atu vei keda tale ga kemuni da tiko qo ina koro turaga qo i Suva, dua na, me veivakauqeti tale tiko ga vei keda na tikina ya, e? Dina sara, e. Vei keitou na tiko mai na yasayasa vaka-Ra, dua tale ga na itovo levu keitou, dua na vuli levu keitou ni vulica, oya na nodra mai veitokoni na turaga, io, ena lakolako da lako curuma tiko, na lakolako ni nodra veiliutaki na marama. Dina sara. E sega so sara ni rawarawa, vakabibi vei noda vanua qo Viti, na noda tiko na vanua, tiko na veiliutaki ni vanua, tiko tale ga na veiliutaki ni matanitu, tiko na koro lelevu da tiko kina qo, ena via dredre toka me da raica me na veiliutaki e dua na marama. Ia, na vuli keimami lako curuma na macawa sa oti, e veivakauqeti tale ga vei keimami, e vakatale kina vei ira na turaga, me ra na veitokoni mai vei ira na marama ena sasaga levu da cakava tiko qo, me na veisau na noda veitikotiko, e. Dina sara. Vakabauta na tikina ya me na qai vakamacala ga kina o president. Io. Na nodra vuli me baleta na nodra veitokoni na turaga. Io. Frank Johnson, bula vinaka, vakanuinui vinaka na vuli veitokani ena siga levu nikua. Sa vakarau vakaraitaka tiko na marama i Ratu Tau na bibi ni veitokoni mai vale, baleta e dua tale tiko ga na noqu taro ya. Na bibi ni veitokoni mai vale. Baleta kevaka e sega na veitokoni, ena cava beka mo tukuna, momo wale na nodra sasaga na marama. Baleta vaka e vei keda, e sega tu ni dua na ka, vaka e sega tu na kena value ena nodra bula vakataki ira kei na veika eso era nanuma me ra cakacakataki ira kina ena isoqosoqo era dau lewena kei na itutu era sa tiko kina. Vakacava na nomuni itukutuku ena vuku ni tiki ya, na bibi ni veitokoni mai vale? Vinaka. Meu bula re. Bula re, bula re. Na lesu tale tiko ena veitokoni se na kena vosa beka vakabua na accompaniment, e? Na taubale lako vata kei ira na marama, e? Dina sara. Na kena tekivu mai vale, vuqa na gauna kemudou veitalanoa vata kei ira na dikosa se levu sara tiko na neitou dikosa e liutaka tiko na marama. E dau kerei toka ga me vakamatatataki se vaqaqacotaki na kena veitalanoataki tale tiko i vale. Caka tiko na veisiko na veidikosa me vakaraitaki tiko vei ira na turaga, se vei keimami na turaga. E veitokoni tiko ni na veiliutaki se ni vakatabakidua ga vua na turaga, e. E rawa ni ra veiliutaki tale ga kina na marama, e vuqa sara na ka. Keitou sa vulica tiko na Fiji Council of Social Services, baleta na nodra veiqaravi na marama. Dina sara. Na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veimaroroi, na yalo ni Na ka kece sa tu rawa vei. Sa tu rawa. Sa tu rawa vei. Io. Io. Me na sasaga beka ga e tiko se na ka e keitou cuqena se saga tiko me vaqaqacotaki na nodra vakaio, ni ra sa veiliutaki rawa tiko mai vale, mai vale era sa lewa tiko mada na kena vakayagataki na ilavo. Sa dua na ka levu ya. E tamani ka levu. Io, sa tiko ya, sa veiliutaki ena nodra dui soqosoqo lalai na dikos, me veisemati cake ga me vavarautaki ena nodra veiliutaki. Baleta ni da rai e lailai tiko na nodra veiliutaki na marama, ena veinoda itikotiko lelevu me vaka beka na municipal councils, e? Se da rai na nodatou palimedi e lailai toka na marama. Ia ko na ituvatuva qo na kena sagai ga me ra vauqeti, e? O ira na sa liu toka vakaimarama taufa me ra boost-taki tale me sa oqo na veiliutaki. Toso cake tale dua na ikabakaba, e? Na kena sagai sara tiko ga ya ni na dua na ka keitou dau tukuna vakalevu, na nodra italanoa e dodonu me ra talanoataka ga. Me kua ni dua tale talanoataka, ni sa na lai veisau toka vakalailai na talanoa, e? Io. Ko sara beka ga ya na dua na usutu levu ni kena ituvatuva, ni kena dua beka vaka na dua na tolo ni wai, e? Me vadrodroi tiko mai na wai na vanua sa soqoni rawa tiko kina na veiqaravi kei na kaukauwa se pawa, me toso, me veiqaravi taucoko ena noda itikotiko, me toso cake sara yani, me tukuni tiko yani vei ira na veiliutaki ena noda vanua. Ni o ira na neitou marama na FCOSS, se noda veitikotiko, e tiko tale ga vei ira na taledi, na kila, kei na loloma ni veiqaravi ena itikotiko. Dina sara. Totoka vakaoti, totoka vakaoti ni vakamacala ni siga levu nikua. Ia, da qai vakasamataka na veika dau vakaraitaka tiko na wekaqu ena siga levu nikua, na bula ni dua na marama ena vurevure ni veiliutaki. E tekivu sara tiko mada ga mai vale, vaka ni sa kaya tiko Ratu Tau, e? Na veika me baleta na bula ni vuvale mai na Moniti ki na Moniti. O cei? O nana. O ira na marama tina. O cei e soli ota ena veimataka? Lai sili. Masia na batimu. Yanitaka nomu isulu. Sega ni o tata, sega ni rogo kina na domo i ta. Rogo kina na domodra na marama. Ira toka kerekere, vakadeitaka mada vei ira na wekadatou. Baleta na rai ni dua na turaga. Kevaka e cakacaka na watina, sa vaka e liu vua. Ni vakamacalataka mada ni sega ni donu beka na nona rai ya. Ena solia tiko ga vua na marama, ena vanua ni nona veiqaravi, ena taudaku ni nona matavuvale, na itutu ni veiqaravi ya. Baleta ni levu na ka e dau yaco, e dau yaco tiko ga na itovo ni noda rai na turaga. Rawa ni vakararamataki ira mada na turaga ena vuku ni tukutuku ya ena siga levu nikua. Vakabauta ni bibi. Io. Io. E vaka e veisaqasaqa kei na, io, na noda vakabauta, e? Io. So ra rawa ni kaya ni veisaqasaqa vata kei na noda vakabauta. Dina. Veisaqasaqa na noda bula vakavanua. Bula vakavanua, io, bula vakavuvale. Io. Io, e sega sara ga ni, e sega sara ga, au via vakacala na tikina ya. Dina sara. E? Dina sara. Na marama, na nona veiqaravi, da rawa ni raica ni kevaka e tiko i vale, lai cakacaka o koya na turaga, na iliuliu ni vale, tiko beka ga i vale, e sega sara ga ni kauta tani mai kea e dua vakalailai, e dua na nona itavi na turaga. Dina sara. E? Nona, na marama ke sa cakacaka, se veiqaravi tale i tautuba ni matavuvale, kena ibalebale e vukea tiko ga na matavuvale. Na lesu tale ga mai kina vuvale. Lesu tale na matavuvale. Kevaka e tukuni ni qai levu tu na kena ivosavosa. Levu tu na kena ivosavosa. Io. So na gauna sa dau rogorogo ca na kena tukuni na turaga, na kena itautau. Io. Era na tiko i vale, e sega sara ga, e vatau sara ga na rarama ni vakasama. Dina sara. Rarama ni, na sema lesu tale na noda vakabauta. Ke sa rarama na noda vakasama baleta na noda vakabauta, eda na veitokonitaka tiko. Baleta o ira na liutaka na vuvale, era veitokonitaka tiko. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. E vica na talanoa rogoca tiko na dua na vuli au tiko mai. Ni talo mai, ni talo mai, ratou. Io, ni talo mai. Au tiko voli mai kina no, qai tukuni vaqo, e levu na gauna vei keda na iTaukei. Io. Qai dua na marama, dua na turaga me savasava lilisulu. Io. Na talanoa e dau iritaka na koro vakarua, vakatolu, e? Io. Io. Sa tu na nona spoiltaki, io, mai vei iratou na tavalena, qori, qai tu o ira tale na kena vo. Qori. E? Io. Vatu ya na veitalanoa. Io. E? E dina sara ga. Io. Io. Na qai da nanuma vavinaka, au nanuma ga ni dodonu, kevaka e tiko na vale, dodonu me vukevukea ga, e? Ke baleta na ka kece me vukei kina. Io. Na sa bera na katalau, io. Lai tavuroti vavo. Io. Se yayani na isulu o na, e? Dina sara. Veika vaya. Ke sa voleka mai na basi, io, qai sasamaki mo iko ni o tiko i vale. Io. E lesu tale na veitalanoa, e? Dina sara, dina sara. Io. E sega ni na veidredre toka, era so na ka ni na veidusi kina, io e lesu ga na noda dui wasea se matata. Na noda rarama ni rai, io. Koya sara ga. Io. Me rarama tiko noda rai. Dina sara. Dina sara. Kevaka e sega, o ira na gone era susu tiko mai, era, oi, na itavi nei koya, koya, nei ta qo, nei na qo, o ira na ka toka i loma bera tu, waraka ni suka mo na. Io. Na sa sega i kea na yalo ni loloma, na veivukei. Veitokoni. Na sa sega. Io. Kevaka e vaya noda rai, e? E vale meda vei keda na turaga da vakarorogo tiko mai, e? Dina sara. Na veitokoni. Io. Me tekivu ga mai na imatai ni siga, me yacova na iotioti ni siga. Na baleta kevaka e sega, na yavavala, io, e kora ni, koya da sa rogoca tu nikua. E sa tu mai. Dina sara. Na duidui ni vakasama ena qai yaco mai. Dina sara. Se vakatulewa. Na gagadre, sa sega ni sotavi na gagadre. Na loma ni vuvale, na qai na rawa ni tubu cake kina na tiko yavavala. Ni tiko yavavala na vuvale. E a sa tiko yavavala tiko na itikotiko, na noda koro, io, na noda tikina, io, kei na vanua. Donu vakavinaka. Totoka vou tiko vakamacala. Ni drau via vakuria na marama ena siga levu nikua, e? Ia, matai, tou na vakavinavinaka tiko vei ira na turaga. Era solia tiko na nodra dina ena vuku ni veisusu mai vale, qai beka o na cakacaka, sucu tava tiko na papa lailai. Vakasili mai koya. Levu na turaga sa cakava tu ya. Dodonu me tou na vakavinavinaka tiko vei keda na vo ni turaga. E via duatani toka na itovo noda rai, da vuli mai vei ira na tama ni gone se ira na turaga. Era sa solia tiko na nodra veitokoni vei ira kece na nodra dui lewe ni matavuvale, se ira na dui radini ni vale. Ena veisiga taucoko me vaka na siga levu sara ga nikua. E cakacaka tiko beka o na, tagi tiko mo gone, da raici tata ni wavoki tiko e seni vale, so beka na drau ni bele lalai, sa lai kau tiko mai, veivakasili me baleti ira na gone ena siga levu nikua. Ia, a vata mai Lami, ena gauna oqo, dua tale na dua ni tuvatuva, e sa tekivutaki tiko na gauna oqo, e marama ni Tau Faqoro, Saint John, Navoci, Nadi. Na vakalevu naita. Io. Vakavinavinaka na vakamacala mai vei Mister Chair na mataka nikua. Vei koya ga na vakamacala me baleta ira na bula na wati keimami, e? Io. Dua na bolebole levu ya. Dina sara. Vakavinavinaka me vaka me vakamacalataki tiko ya na nodra veitokoni, e? Ko e bibi duadua, ko e bibi duadua na veitokoni ko e gole mai vale. Io. Vakavinavinakataki na noqu vuvale ni se qai tekivu na soqosoqo qo ni volunteer, e? Sa mataka lailai ga sa da qai tu yani, e qaravi tu na itavi lesu mai, sa se tekivu sa tu ni tuta. Dou sa vadou cakacaka vakamatanitu na. Io. Io, veibolei tiko. Dou baci bosi tale nikua. Dou sa baci cava tale nikua. Vatu ya, e? Io. Vatu ya, io. Io, e au vakavinavinaka. E sini, e lako tiko mai na vakamacala ya, e na veitokoni e lako tiko ga mai. Vinaka. E se qai tekivu sa lako tiko na gauna qo sa Na veitokoni sa tiko sara ga na kena vatagedegede ko gadreva. Na gauna keimami gole kina sa ra veivuke tiko ira na wati keimami ena neimami veikauyaki se gadrevi so na ka ena vanua sa ra tiko mai kina. Au dau vakananuma tiko ga vei ira na marama. Io. Na levu ni sala iko dara tiko, ni ko sa lesu i vale, mata ga ni katuba. Io. Kerekere, luva kece mada na isala ya. Mo qai curu i loma, o sa curu tiko na. Ko ni curu tiko i loma, o iko na veiliutaki ko e tiko kina, me tou daru sa qai lai tiko i loma, daru sa qai veiliutaki tiko i loma, sega. Io. Daru sa yaco ga ni katuba, ke o mani o liuliu ni soqosoqo, se o liuliu ni cava, o veiliutaki tiko dua na tabana, mata ni katuba ga, io, luva kece nomu isala. Sa curu tiko yani, sa curu tiko tina, ena liu tiko ga na tama, keimami na rokova tiko ga na veiliutaki, keimami na tu ga me keimami vukevuke yani. Io. Vakavinavinakataki tiko na vakamacala nikua, veibolei tiko na neimami bula na marama, au sota naita, au na vosa vakalevu baleta na marama. Donu, naita, na kena siga nikua, nikua ni leqataka dua na ka. Na dua vakalevu naita. Io. Au vakamacalataka tiko dua na itikotiko mai Bilo, kila na matanitu sa tiko na ituvatuva na kena qaravi na nodra wai ni gunu. Dau bolei tiko vakalevu noqu bula naita na itikotiko oqo, vakabibi keimami na tina, iko sa yadra ga na mataka dolava na paipo, sa lako na wai. Io. Au qai dau sarava tiko, o yau gole mai Navoci, au raica na vanua au lako mai kina, au sa vawati mai, au lako mai Lami. Dau bolei au tu na vuva na tikotiko oqo. Ni dau raica e sega tiko kina na wai. Io. Me ra qai dau taubale dua na vanua, via vica toka na mita, kilomita, me ra lai kauta mai kina na wai. Na me yaco tiko ya na veigauna na wai ni uca. Vinavinaka na soqosoqo vinaka oqo, na gauna sa caka tiko kina na neitou veivakararamataki. Io. Dua neitou soqosoqo na Pacific Island Non-Government Organization, io, o ratou na PIA qo, o ratou sa qai lomasoli me ratou solia dua na, e rua na 10,000 liters. Me veivuke dua na itikotiko i Lami. Sa dina. Mai na kena me ra vukei ira na tina kei ira na gone, na kena vukei na nodra gunu wai, kei na kena vukei na mataka lailai nodra lako i vuli na gone. Bolei tiko vakalevu, sa keitou vakanuinui tiko, bera ni veiqaravi, au kila na matanitu sa cakava tale tiko ga na nona itavi ena kena vinakati me na veitalanoa vata kei ira na taukei ni qele ena kena vakadrodroi na nodra wai. Ira na tina, ira na tina dau bolei keimami tu na tina na veika ra lako curuma tiko. Dina sara. Ni tau na uca, mataka lailai ra se via moce, me ra sa taubale. Keimami mai sarava na vanua ra tau tiko kina na wai, tarai keimami tiko. Ia e vuqa na ka ena bolei keimami tiko na marama, vakauasivi, e vuqa na itikotiko, sega tiko ni ra dau laurai. Qo e dau vakavinavinaka na soqosoqo qo, e vukei keimami, me keimami lakovi ira sobu, me keimami lai raici ira na itikotiko qo. Dina keimami, ta keimami sega ni dua, keimami volunteer kece tu. Io. Dau levu na NGO dau gole mai, ra dau lako mai, mai veiqaravi, e vica ga dau rawa ni lesu yani. E vakavinavinaka tiko. Io. Na bula qo, na bula ni veiqaravi, ena toso tu ga. Bula ni vosota. Bula ni vosota. Da na dusi, io, so na gauna na lako na vosa, io, vosota tiko, toso tiko ga. Toso tiko ga. Kua tale ni qai na keimami na gauna qo sa via kerei ira toka na marama, na veidredre lako curumi tiko, vosota tiko, toso tiko. Na Kalou e raica tiko na veidredre lako curumi tiko. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Na vakalevu naita. Au vota naita, au mada au sa vakavinaka. Au rogoci kemuni tiko na nomuni vakamacala na siga levu nikua, sa ganiti kemuni sara ga, sa kena madigi beka ga mo ni taura na itutu qo baleta na gusu ni vakasivi vei kemuni. Au vakabauta ni veivuke beka vakalevu na nomuni cakacaka tu vakamatanitu e dua na gauna. Ia sa da vakavinaka tiko vei koya na itaukei ni bula ni sa biuti keda ena vanua. Era laki vukei tale kina eso na wekada ka ra gadreva tu na veivuke vaka o ni sa vakamacala tiko kina ena siga levu nikua. Au via tarogi vugona ga ena siga levu nikua ena vurevure ni veiqaravi se na nodra bula ni veiliutaki na marama. Drau, udolu na gone yalewa iTaukei, kei ira na wekada gone yalewa, kei ira na marama era veiliutaki tu ena veikabani, ena veitabana vakamatanitu ena noda vanua, itutu ni vakaminisita ena noda vanua, era sa tu kina eso na marama. O mi da vakavinavinaka tiko ni so na kabani era cici vakataki ira na kabani, era CEO kina eso na marama iTaukei. Au ni dau wilika so na itukutuku me baleti ira. Dua na ka na noqu na ladelade ni yaloqu, e. Era noqu vakavinavinaka ni ra sa lade kina o ira ena itutu ya vata kei na nona rai tiko yani ira na gone yalewa lalai me baleta na vanua era sa laki yacova eso na marama iTaukei ena vuku ni veiliutaki ena noda matanitu. E vugona, o kemuni sa toka ena itutu vaka training officer, kei na veika eso na kena vakadewataki ni itukutuku me baleta na FCOSS. Cava na nomu rai ena vuku ni tikina ya? Nomu toka qori ena itutu ni dua na vanua o ni veiliutaki, o qaravi ira e drau, udolu na marama. Kei na nomu rai sara tiko ena vanua eratou sa toka mai kina eso na marama iTaukei era veiliutaki ena veikabani kei na veitabana vakamatanitu ena noda vanua. A cava nomu rai ena vuku ni tikina ya? O, vinaka vakalevu Momoatu. Totoka vakaoti na nomuni taro. Lesu tale na macawa sa oti. Keimami tiko mai Nadi qai dua na veitalanoa qai caka me on yani kina na veitalanoa ya o Honourable Alitia Cirikiyasawa, io, bai ni valu. Io. Qai talanoataka na marama ni Ra qo, marama ni Nabalabala mai Ra, e? Yadra. Na talanoa me baleta na nona sasaga me lai taura o koya na itutu ni, me nona sasaga mada ga o koya na nona lako yani palimedi. Io. Na sasaga mada ga ni kena nona lako na veikoro ena yasana vakauraga o Ra. Ena kena vanua tiko tiko na vanua vakapolitiki na gauna se qai campaign tiko kina. Vaka tale kina na gauna se qai taura kina o koya na itutu ni assistant minister na gauna oqo, e. Io. E dua vei ira na marama ko era lewena tiko qo na noda palimedi na gauna oqo. E veibolei vakalevu na itukutuku ya, e, vakabibi vei au niu gole mai na yasana vakaturaga o Ra. E dua na ilago levu tiko ya, na ikalawa levu tiko ya. Dina. Vakabibi vei keitou ni yasana era na vakaliuca tu ga na turaga. Ia ni sa lako mai dua na gone ni Ra vakataki Alitia qo, nona sa sasaga cake mai, sa na taura na itutu vaka assistant minister. E veibolei vakalevu. Vakabauta, vei keimami na muri tiko yani, sega wale ga vei au, vaka tale kina vei ira kece na marama. Io. Era tiko ena isoqosoqo na Fiji Council of Social Services, drodro yani vei ira na vei DCOSS, vei ira na isoqosoqo lalai noda vanua, vei koya na gone yalewa, e suka mai qo na vuli, na lesu mai qo na kindergarten, vakabauta ni vakarorogo tiko mai ena siga levu vinaka nikua, e vica na marama lelevu sa ra veiliutaki tiko qo na noda vanua, marama bale Roko Tui Dreketi, sa na taura sara o koya na itutu ni minisita ni vuli ena dua na gauna, o Alitia na gauna oqo, vaka tale kina vica tale na marama lelevu sa ra taura tu na itutu ni veiliutaki. Io. Va ni cata na siga vei na Fiji Council of Social Services. Vuqa tale na marama era taura tiko qo na itutu ni veiliutaki. Vakabauta ya e dua na ikalawa levu vei keda na marama iTaukei. Meda na kalawa yani ena itutu ni veiliutaki. Sega sara ni rawarawa, vakabauta e vica na ituvatuva e tiko e rawa ni da qai kalawaca yani kina na ilago ni veiliutaki ya, ia. Ena taura tale tiko ga na bula ni masu, na bula tale ga ni veitokoni mai vale. Vaka tale kina sega wale ga ni veitokoni mai vale. Ena noda bula tale ga ni veiwekani. Vinaka vakalevu sara. Ana Qoro, keitou sa vakabula tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai ena siga levu vinaka nikua. Totoka vakaoti na ivakamacala Sepesa mai vei Remesio Tanicakau ena siga levu edaidai. Vakarau mai cava tiko na nodatou veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua. Vakabauta ni sa maucoko tu na veika taucoko me baleta na nomudou veiqaravi ena valenivolavola levu ni FCOSS, vaka kina na veisoqosoqo lalai na DCOSS ena noda vanua, na kena peresitedi, mai Lami, sa tiko vata kei keda ena siga levu nikua. Vakabauta ni talanoa tiko na veika e nanumi ena qaravi ena macawa oqo kei na ituvatuva sa koto mai na qaravi ena veisiga ni mataka. Ni bera mai cava na nodatou veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua, dua na ka tale dou gadreva mo dou veivakataudeitaki kina se veivakayalodeitaki kina, vosa beka ni bolebole vei ira kece na gone yalewa se o ira na marama era sa toka ena dua na isoqosoqo, so vei ira sa toka ena itutu vakadauniyau, so era toka ena itutu vakavunivola, daunivakasala beka, se na kena peresitedi, se cava ga na itutu era sa veiqaravi voli kina, dua na nomudou itukutuku ni bolebole vei ira ena siga levu nikua. Ai. Vinaka. Vinaka vakalevu naita. Au via vakabolei keda ga na marama vakarorogo tiko mai, se o turaga, se o tabagone. Neitou soqosoqo e dola raraba tu, kevaka ni vinakata mo ni lewena. Neitou soqosoqo e vukei keda tale ga ena nomu vakararamataki ena vuqa na ka. Vei keda na marama ena nomu tu mai mo vakaitavi, so vei keda dau tu ga i vale, o sa nanuma tu na vatagedegede ni vuli qori. Dina. Sa yaco sa tu ga, vakabolei keda tu na marama, na tina, tiko ni ko qaravi ligadua tiko na veiqaravi vale. Dina sara. Qo e dua na gaunisala i Koronio lako mai kina, mai vakararamataki, o vuli, tosoi cake tale na bula ni veiqaravi tiko kina qori. Kena ikarua, ira na noda tabagone. Keitou sa tekivu me keitou sa cakacaka vata tiko kei ira na tabagone. Au raica tiko ni vuqa na tabagone, levu na ka e qaravi tiko na gauna oqo na kena toso cake tiko na basulawa. Io. Cakacaka tiko keitou vata kei iratou na community policing. Ena kena vinakati me keimami cakacaka vata. Vaqarai so na vuli, so na qito, me rawa ni ra vakaitavitaki ira kina, me gole tani mai vei na veika ra vakaitavi tiko kina. Io. Iko e tiko tale ga na veisoqosoqo lalai vei ira marama qaravi tavi tiko. Bolei iko tiko na siga levu nikua, ke iko tiko, ko ni o leqataka na kemu levu, ko ni leqataka na nomu vuli, na vanua e yaco kina. Dina. Au dau bolei ira tu ga na marama. Kerekere, ke o kila ni tiko vei iko Rawa ni o veitaratara mai na Fiji Council of Social Service, tekivutaki dua nomudou group, kedatou sa qai tekivu veitalanoa. Dola tu na valenivolavola, Waimanu, rawa ni o ni veitaratara mai. Qo e dua na gaunisala, dua na soqosoqo vinaka qo e qai bucini keda mai. Dina. Na veidredre ko lako curuma tiko, qo da rawa ni da vaqara so na vanua me na rawa ni veivuke ena noda bula ni veisiga. Vata kei so na vuli, na kena qai dau volai, me da volai so na noda vola kerekere. So na grant dau lako tu mai, da sega ni kila tu me da apply-taka vakacava. Qori sara ga. Ia na vanua e tiko kina na soqosoqo qo e vukei iko me rawa ni o volavola se mo lako yani i tuba, mo kerea na veivuke me lako mai na nomudou itikotiko. Qo so na vanua da rawa ni vagataki keda ga kina na community mai na nomu waraka tiko me lako yani vei iko na veivuke. Ko beka ga ya na ita na veika au via vakarautaka. Vinaka. Na rogorogo vinaka na ivakamacala ena siga levu nikua. Vugona, cava na iotioti ni tukutuku mai na valenivolavola levu ena siga levu nikua? Na vale momo atu na siga levu ga nikua na keitou veibolei tiko ga yani vei ira na marama era vakatudaliga tiko mai na mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vei ira na turaga. Io. Na nomuni veitokoni tiko, nodra veitokonitaka tiko na turaga, vaka tale kina na isolisoli na lakolako da lako tiko kina qo, e. Vakavinavinaka kina vakalevu na loma tale ga ni yabaki qo na Fiji Council of Social Services ena vakayacora tiko kina nona na bose vakayabaki. Io. Vakayacori tiko, se bera tiko ni macala na vanua vakayacori kina, ia ena loma ni yabaki qo ena vakayacori tiko kina na TGM, e? Na Triennial General Meeting. Na gauna qo e ratou kece na vei DCOSS, na vei District Council of Social Services, sa ra lako curuma tiko nodra vei AGM, nodra bose vakayabaki. Io. Na yakavi beka nikua ratou na vakayacora tiko nodratou mai Rewa. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kina, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira kece na vei DCOSS, na veiyasai Viti, na gauna qo e 19 tiko na neitou DCOSS. Ra lako curuma tiko na nodra bose vakayabaki, vakayacori tiko na nodra bose vakayabaki, sa ka levu tiko vei ira na vakavinavinaka. Donu. Ka levu tale ga na vakavinavinaka vei ira kece na dau ni veitokoni vei na Fiji Council of Social Services. Ratou dabe tiko na Piago, ka levu na vakavinavinaka vei na nodratou marama na iliuliu, a Siale, na marama ni Toga, ka levu na vakavinavinaka vakalevu vei iratou, vaka tale kina vei iratou na balance of power. Ka levu na vakavinavinaka vei Romereani, vaka tale kina vei mataqali o Jose Tirauni, vei iratou kece na kena liga ni veiqaravi i loma ni valenivolavola. Vei rau na turaga ni Kadavu rau toka i loma ya. Sa ka levu na vakavinavinaka. Io. Vei keirau na turaga ni Kadavu, momo qaqa. Mo bula, mo bula, kemu. Ka levu na vakavinavinaka, vaka tale kina na valenivolavola na Fiji Council of Social Services. Dua so na keitou ni lalai valenivolavola qo, era tiko sara na gauna qo mai Moala. Ia. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka vei ira na wekadatou mai Moala, e Sasa Moala na veiciqomi. Nodra dei vakatokinitaki tiko o ratou na gole yani valenivolavola na Fiji Council of Social Services. Vaka tale kina na veivanua kece keitou dau veiwekani kina, ena valenivolavola ni Prime Minister, vaka tale kina vei na Commissioner Central, na kena sasagataki tiko na vakataonoke. Ia. Vaka tale kina vei koya na taukei ni vakataonoke mai Waivou mai Rewa, sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Na veitokoni vinaka. Na UNDP, vaka tale kina na UNICEF. Ia. Na veitokonitaki tiko na vica na projects lelevu era lako tiko na gauna oqo, keitou vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Vaka tale ga kina i Momoatu na gauna oqo, si au via vakavinavinakataki ira ga na vei DCOSS. Na itavi levu era cakava tu loma ni yabaki, vakabibi na gauna e dau vakayacori kina e dua na leqa tubukoso na noda vanua, na gauna e dau kaci yani kina na Fiji Council of Social Services, era tu vakarau. Veiqaravi bole, siga, bogi, bogi levu, era cakava na cakacaka ni veivueti. Ena vakau itukutuku, na vakasoqoni itukutuku, na veivanua kece era duidui kina, ra cakacaka veivolekati sara vata kei ira na ovisa, sa ka levu tiko na vakavinavinaka vei ira. Vaka tale kina vei ira na nodra dui vuvale. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka vei ira na nodra dui vuvale, nodra solia tiko na galala, solia tale tiko ga na veivakabauti, me ra gole na vuli, era gole yani ni cakava na cakacaka ni vakasokumuni tukutuku, ena kena sasagataki tiko ga na vinaka ni noda itikotiko. Na vakalevu sara. Na vakalevu sara Livana Qoro, kei Ana Qoro, na veitokani ni Liratu, Frank Johnson, vinaka vakalevu sara. E, Ratau, oti ga ni tukutuku mai vei kemuni. Naka. Vakavinavinakataka vakalevu na gauna qo, na mai wasei tiko na ituvatuva tiko na Fiji Council of Social Services vata kei na Balance of Power. Na lesu tale tiko, se veibolei tiko vei keda na turaga, na cauravou, na noda itavi, na veimaroroi, na veiciqomi, vata kei na salavata kei ira na marama era veiqaravi tiko, e. E sega ni vakuai mai kina na noda itavi i vale. Dina. Na, e lesu tale tiko na rarama ni veiqaravi kei na veitokoni me ra nanumi tiko kina na nodra bula na marama kei na gone yalewa, e. E levu na itukutuku e tiko me baleta na veivakasaurarataki kei na veika e yaco tiko na noda vanua na gauna oqo, e. Ia e lesu tale tiko ya ena vuvale kei na noda sala vata tiko na turaga vata kei na nodra veiqaravi na marama kei na gone yalewa. Donu. E tiko na noda itavi ena veivanua kece se na veigauna kece. Ke balebale ke sa tiko na veiliutaki ena loma ni vuvale, e dodonu me marautaki tiko, e. Sa tiko na veiliutaki ya na noda itavi na kena vo, na kena utura toka yani na kena buka, me caucaudre tiko ga na veiqaravi, e. Baleta ni da veiqaravi tiko ena sega ni vukuda wale ga, o ira sara ga era tiko na lewe ni noda itikotiko. Io. E tiko kece na noda itavi me da qarava, e sega ni nodra wale ga na veiliutaki kei ira na tiko na dikos, o keda tale ga na sarasara tiko ena raica tiko na taubale. Na taubale qo ena lako tiko ga. Vakadua. E? Na sarasara ni toso ga mai da lagalaga sere vata. A toso tiko ga na veiqaravi. Da dua vata ni lakolako. E, io. Vinaka vakalevu sara turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, bau ni momo na noda veitalanoa, sa da momo vakavinaka, levu na ka e tu e nanumi me na vakadewataki se kevaka ni lomatarotaro kina. Ni sui ga mai na valenivolavola ni EFKOSA toka qoka ena Waimanu Road ena koro turaga e Suva. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, da vakavinavinaka vei iratou na noda vulagi, Tau Faqoro Saint John, na wekada mai Navuci mai Nadi, peresitedi ni Lami Dikos, Sepesa Rasili, na wekada mai na Sarowaqa mai Bua, Miau Bula Re, peresitedi ni EFKOSA ena noda vanua, vaka kina vei Milika Boki Toga, na Media and Training Officer ena isoqosoqo ni EFKOSA ena noda vanua. Qo Kurumudu, me yacova na noda gauna ka tarava, na vakavinavinaka levu tale ga e vagolei ena ministry e rua, na Ministry of Finance vata kei na Ministry of Health. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni kalougata, ni sa tei moce mada. Life is fun with Twist.